sööbärkliab. Ja meil ongi aeg minna enda päevakavaga edasi. Nii pool naljaga võib öelda, et Rapla linnas on kaks tänavat. Viljandi maantee ja Tallinna maantee. Minu elu on kulgenud mööda Viljandi maanteed rännates. Ikka kodunud kooli, raamatukokku, muusikakooli, laulustuudiosse või maavalitsusse. Neil rännakutel kõnnin alati mööda ühest kollasest ja avale majast, mille ümber on liljapuud ja akendest tuled. Selles majas on loodud palju loomingut, mis teeb kummarduse oma päritolule, juurtele ja traditsioonidele, ent mis oskab imetleda ka teiste rahvaste kultuure ja mõttemeid. See on perekord ehimite kodu. Teemal päritolu üks loomingu lähtepunkte räägivad Kristiina Ehin ja Liis Eppelen. Palun! Aulised järvamaalased! Me näeme teie silmades seda sama sügavama ja mõtestatuma kultuuri igatsust, mida me näeme Raplas, kui me ringi käime Rapla inimeste silmades. Seda sama igatsust. Me tahame teha teile avatuses sügava kummarduse selle eest, et te olete kutsunud meid kokku ja otsite sõpru. Sügav kummardus. Me Kristiinaga siin oleme. Me tahame vaadata neid samu teemasid, mida me juba oleme kuulnud täna. Me tahame vaadata sisse kirjanduslikust õhuaknast. Me tahame... Kristiina, ütle sina, mis sina tahad. Mina mõtlesin, tervist minu poolt ka. Mina mõtlesin, et üks asi on seda pärimust vaadelda selle koha pealt, et mis on olnud ja kuidas kõik edasi kanda ja kuidas selles püüda olla võimalikult siis nagu autentne. Aga teine võimalus on mõelda, et kuidas selle pinnalt ka edasi luua ja loominguline olla. Sest mul on tunne, et traditsioon on alati kandunud ka siin Eestis hästi palju sellist ka improvisatsioonilist ja loovat alget, et kust leida nüüd hüppelaudu, et traditsiooni ja pärimuspõhiselt ikkagi loominguline olla. Ja seda oleme me emaga arutanud ja tegelikult mitu aastat on see meil üks lemmik teema olnud. Ja nüüd just enne konverentsi ema tuli välja skeemiga, mida me kohe tahame teile tutvustada. Me tahame koos dialoogi korras arutada selle üle, et kuidas käia seda identiteedi otsingute teekonda läbi kolme ringi nii, et sihiks oleks parim võimalik loominguline eneseteostus. Selle poole tunni jooksul me peame suutma lahti rääkida need kolm ringi. Esimene ring on, me püüame seda lahti sõnastada identiteedi kaudu. Meie koht, meie põlvnemine, meie ajastu. Identiteedi kaudu me püüame leida vastust küsimusele, kes me oleme ja kuhu me kuulume. Samastume teatud mõtteviiside, hoiakute ja uskumustega. Esimene ring on üldine ja natuke pealiskaudne, ettearvatav, äraarvatav ja natuke ära leierda. See puudutab meie Eestimaa lähiminevikku, meie lapse põlve. Mina olen talulaps. Meie ärevate aegade haprakes talu ja kodu elu. Seda šokki, mis minu jaalisi tabas 49. aasta küütamise aegu, kui me lastena saime aru, et Eesti aegne taluelu on nüüd kokku kukkunud. Sõjaaeg, okupatsiooniaeg, Staliniaeg. Kes ma siis õigupoolest olen?
Rapla tüdruk, Läänemaalt pärit eestlane, Läänemaa talust võõra rahva hulka põgenenud talupere laps. Ma olen teine põlvkond Eesti naisi Tartu ülikoolis. Teine põlvkond Eesti naisi, kes on õppinud akadeemilist rahvusteadust. Olen tõlkija, kirjanik, psühhoterapeut, 13 kasvanud lapse ema, pensionär, mis veel jõudumööda tööl käib. Kristiina, kes sina oled enda kohta, et kes sina oled selles esimeses ringis, esimeses natuke lihtsamas ringis? No kui ma peaks proovima ennast hästi üldse enamiselt tutvustada, siis ma ütleks, et ma olen 77. aastal Brežnevi ajal Raplas sündinud tüdruk, käinud Rapla keskkoolist, õpetanud selle, nagu väga paljud teisedki läinud edasi õppima Tartusse, omandanud kraade kirjanduses ja rahvaluules, loonud pere, saanud poja, aga kas see on iseenesest mingi loomingu lähtepunkt, see kindlasti mitte ei olnud luuletus, mida ma praegu enda kohta ütlesin. Ja tegelikult on minul selleks, et suuta kuidagi sellest lähtuvalt kirjutada ja siiski oma seda juurikat meeles hoida, mul on läinud aastaid. Ja kindlasti mul läks aastaid õppimist Tartu Ülikoolis rahvaluulet, et näha seda kuidagi kõrvalt, seda oma päritolu, hakata aru saama ka tegelikult väga lihtsatest asjadest oma päritolus. Nii et see ma enda jaoks põnevaks muutuks. Kristiina, sa rääkisid mulle, et tänapäeval on väga raske luua tekste, selle esimese ringi tekste, nii nagu on kevade, nii nagu on tõde ja õigus, nii nagu on rahvalaul. Kevade, mis siis mõtestab palamust, palamuse inimestele annab, eks ju, väga tugeva identiteedi juure, samamoodi siit Järvamaa kandist, Tammsaare maad, kui ei oleks olnud neid loodud, seda suurt teksti Vargamaa ümber, siis mida me teaksime praegu Vargamäest? Need on olnud omal ajal tohutult olulised tüviteksti, täpselt samamoodi nagu väga paljud rahvaluule, üleskirjutused ja tekstid. Need annavad selle põhilise juure, see on see esimese ringi identiteedi juur, mille juurde ikka ja jälle tagasi tulla. Aga samamoodi kuuluvad siia esimese ringiga näiteks, ma võiks julgelt öelda kõik maailma hümnid. Ega me ei viitsiks neid lugeda luule koguna. Või siis kui ainult natukene. Nad ei paku meile ilmselt mingisugust suurt nauditavad kirjanduselamust. Me ikka teame, et see on oma rahva ülistamine ja kiitus ja need on üsna ühte moodi. Aga siiski, nad täidavad oma sellise sakraalse pühariku rolli selle esimese ringi tekstidena ära. Aga katsuga ise luua üks hümn. Üks hümn, mis tänapäeval toimiks. Me ei saa kasutada enam neid samu vahendeid, kindlasti mitte. Tuleb appi võtta veel midagi muud ja siis veel midagi muud. Paul Krumma 60. aastatel kirjutas, et siin olen sündinud tasasel maal, siit on mu rahu ja tasakaal. Ja poklade poeg, mina olen vaevakaskede vend. Mina olen kirjutanud oma talu lapse põlve meenutuseks, et sinna seinapalkide vahele sinna midagi maha jäi, nende nõgiste parte alla tulla tagasi paljapäin, juua kuurial hakut kalja, minna lõppa siis, kerra tõmpunud väsketes heites istuda nii ja tunda end vabana, jätta enesesund ja nii edasi. Stalini ajal tunda end vabana, see oli kauge igatsus ja seda polnud võimalik kuidagi moodi tunda. Kristiinal on selle esimese ringi lõpetuseks üks väga ilus luuletus, mu lapsepõlve juttudes on Läänemaa. Võt, see on üks luuletus, mille me on kirjutanud tegelikult ligi 10 aastat tagasi, aga ikka ja jälle, ma loodan, et ei hakka vilisema. Tule natuke ette poola.
mul meeldib seda lugeda, sest ma tõesti tunnen, et ma saan nagu jalad maha, sest ma meenutan oma päritolu selle luuletuse kaudu. Ja kui seal tuleb see võrtsjärve koht kohe kolmandas, neljandas reas, siis ma tegelikult mõtlen seda Kesk-Eestist pärit olemist selle võrtsjärve kujundi kaudu. Aga luuletus on selline, kuna ma olen ema poolt Läänemaalt ja isa poolt juuri pidi Võrumaalt, siis hakkan ma sellest peale. Mu lapsepõlve juttudes on Läänemaa, aga kusagil kapillaarides kobrutab Võrumaa maastik ja see kummaline keel on mu kõrvale armas. Võrtsjärve luksuvast emaüsast pressiti mind välja, ühe jalaga Eesti, teisega Liivimaal, kanti mind ilmale. Põlvkondade kaupa kiikusin keskmaa kesal kahe kase vahel ja kihutasin pruuskas pulmarongis kirikusse ja koju. Sel ööl surusin oma sõrmed su juustesse nagu 10 käsku. Olime äkki nii kõrgel, et puudki ei paistnud. Kuuendal korrusel, kõigi mugavustaga korteris, all linnatänaval inimesi tuli töölt, rõõmselt tõsiusklikke kaasmaalasi, turuusku, hinnaalandususku. Pargipingil peibed lappasid Annabellat, seda õhukest ja libedat ajakirja, mis käsib, keelab ja müüb. Müüb lõhna oli, ilma milleta polevat meie kevadel lõhna, müüb põse puna, ilma milleta peaks olema häbi, kanda oma nooruse odavat ohakõit. Mina loen meie 30 valgeid ja vallalisi käejooni. Oled tähtkujult ikkagi karu ja mina laone küll, mis peaks meid siin kinni hoidma. Ruttu teine ring. Me peame nimelt vaatama lähemalt, et näha sügavamale. Me vajame koodi ja salasõna nagu juurdepääsul interneti pakka. Me vajame koodi, et pääseda sisse sügavamale oma enda alateadusse, et aru saada, mis asi see on, mida me ajame, mida me igatseme. Me ei ela ju loogika järgi, meie aju töötab nagu arvuti, aga meie tunded elavad kehas. Meie nahk tunneb ära, meie keharakud mäletavad, meie juuksed ja jalatallad teavad. Teise ringi teekond on eksistentsiaalsete ja vaimsete otsingute teekond. See tähendab päriselt teadlikuks saamist sellest, et meie elu on ürike, osa saamist sünni ja surma müsteeriumist ja sügavamat teada saamist oma põlvnemisest. Maasik Rapla kandi mees on kirjutanud, et 68 tiiru teeb tuline ratas, rohkem ei jaksagi vist. Siis tuleb võite ja valgete pilvede matus, rinnale seotakse rist. Minul kulus hulk aega, et julgeda kirjutada sellist raamatut nagu pole antoloogi päevaraamat. Ma olin tahtnud seda kirjutada hulk aega, aga äkki see kujund, et ma tahtsin saada sauruste uurijaks kogu oma plikapõlve. Miks ma selleks tahtsin nii kirglikult saada, miks ma pidasin seda päevaraamatut, kuhu ma tegin kõik võimalike imelike sissekandeid, kõik võimalike kontide kohtade, mida ma kuskilt Raplast leidsin. Miks ma kujutasin ette seda paleoliitilist aega Raplas nii elavalt? Miks see mulle pinget pakkus? Võib-olla sellepärast, et ma olin üsna juurteta. Just nimelt, mu lapsepõlve juttudes oli Läänemaa, aga kusagil kapillaarides kobrutas Võrumaa maastik. Aga mis oli mulle Rapla? See oli koht, kuhu põgeneti küüditamise eest. Ja seda lapsepõlve ängi ja igatsust teada saada olen ma püüdnud mõtestada oma raamatus.
mis pärast tunnen Raplasse sõites või siia jõudes ühel ajal nii ängi kui armastust. Ootan ja igatsen koju jõudmist, samas suru midagi linnus, mingi teadmatus pakitseb, kellelt küsida. Elamud siin Viljandi maante ääres reas on nagu mis tahesemes või liidu linnakeses, aga kust ikkagi see äng, see surutis ja isegi pahameel, mis on segatud armastusega. Otsin oma lakapealsest töötoas pingsalt sellele küsimusele vastust. Kirjutan oma päevaraamatusse ja tõmban maha. Kirjutan uuesti ja tõmban jälle maha. Viimaks sõnastan nii. Mu paleontoloogivaist ütleb mulle, et siin pole tegemist ainult mu enda vastuoluliste tunnetega, vaid siin taga on hoopis midagi sügavamat. Näiteks mu esivanemate ja selle olevi rahva kollektiivne olateadvus, mingi ajastute äng, mis minus niimoodi lärmi lööb. Kui vaid suudaksin sellesse suhtuda teadlaslik uudishimu ja paraja distantsiga. Ja siin ma kirjeldan ühte sõitu Raplast Tallinna ja Tallinnast jälle tagasi Rapla poole ja äkki mulle just kui kangastab ja see on see teise ringi eksistentsiaalsus, millest ema räägib. Et kogu see teekond, mida ma olen nii sadakorda sõitnud Tallinnast Raplasse, see on nagu elu tee. Ja selle tunnikese jooksul saab läbi terve aasta ring või miks mitte kogu inimese elu. Ja neid Rapla, kindlasti raplalastele ka väga tuttavaid peatuse nimesid on siin. Rapla, unustasin väljuda, unustasin võtta kaasa ühe halli oksa. Keoga, päevad juba lühemad, ööd pikemad, kurgadel on veel aega. Lelle, lumi jälle helbnemas, luikade kurgade kolmnurgad lähevad pilvi valusad kriipides. Nii et see on selline elukaar, mis saab siis juba Pärnu poole hakata sõitma. Aga teiselt poolt mõjub see Viljandi maanteäärne majade rivi mulle unistama panevalt kirjutama oma päevaraamatusse. Äkki tuleb Maikli Nait, mu lapsepõlve rüütel, meie sahiseva Soome TV konkurentsitu kangelane oma imeauto kitiga mulle just täna järele. Köögiakna loodates usun tõesti, et Michael ei sõidaks mööda, vaid tuleks sisse ja valiks kõigi karupükste sõdede ja naabritirukute seast välja just minu. Mõnikord õnnestub näha sellest teisest ringis teekonda käies. Mõnikord õnnestub näha nii sügavale, et on võimalik koguni selgelt nägemine ja ette nägemine. Heiti Talvik, kelle elutee lõppes Siberis, kirjutas noorpõlves, et ah, ma teadsin juba noorelt, raheroost mu rapsab toorelt ja ma kukun valmimata kõrgelt elupuust. Kukun viljaks valmimata ja mu laul jääb salmimata, laul mu lõikus kuust. Mõnikord on võimalik näha ja ära tunda otse kui välku valgel. Andres Ehin on kirjutanud Raplas vähemalt ühe ära tuntava luuletuse. See on iluehmatus ja eksistentsiaalne luuletus ühel ajal. Tappamaja vaikne, ei seal tapeta, tappapakud vaiksed, ainsa rappeta. Tappamaja taga kuulan höövikuid, ainus tumma hammaskesed toomepuid. Teate seda tappamaja? See oli ainult 50. ja 60. aastatel üks puust labudik. See on ammu maha lammutatud seal suure kivi kandis ja sinna on töökojad peale ehitatud ja autobaasid. Seda ei ole ammu enam olemas. Andreski pole enam olemas. Aga see iluehmatus ja eksistentsiaalne luuletus jääb. Me lühendame natuke. Kui esimese ja teise ringi otsingud on viinud ummikusse või identiteedi kriisini, siis on veel kolmas tee. Tihti peale ei jõuta sinna enne, kui sügav kriis on käes või ummik on muutunud välja kannutama.
kolmanda ringi käimisi sõnastaksime me nii, et identiteeti ei pea otsima aina sügavamale kaevudes, maadligi või eksistentsiaalseid hingepiinu tundes. Oma identiteedi võib ära tunda mõttelennus, inspiratsiooni ajal, kui fantaasia saab tiivad ja meel on kerge ja kõik tundub võimalik. Kolmas ring viib meid kujundite, müütiliste arhetüüpide maailma, kus sõlmime enneolematul kombel kokku individuaalse ja kollektiivse elukogemuse, võimaliku ja ilmvõimatu, argise ja püha. Kristiinal on see õnnestunud vähemalt ühes luuletuses ja kuulete seda kohe praegu. Aga ma tahan ema, ma saan aru, et sa praegu vaatad siin kella, aga ma tahan ikkagi lugeda koks. Need on väga vastandlikud ja ma tahan ütelda seda ema sinu täienduseks, et identiteedikriis on minu mõelest üks väga hea ja loominguline asi. Et see on tõuge, millest on sündinud väga-väga paljud kirjandusteosid ja laulud. See on tunne, mis vajab väljendust. Ja mul on selles samas paleontoloogi päevaraamatus väike katkend sellest, kuidas nii ema vaimud on sinu poolt, arvuti jooksis kinni. Ma ei loe seda. Aga see, kuidas ma olin väga ummikus mingil hetkel oma raamatuga ja ma pidin võtma appi müütilised tegelased. Ma võtsin appi Penelope, ma võtsin appi Maugli, kui oma lapse hinge identiteedi kriisi kirjelda ja Maugli ei tea, kas olla inimene või hunt. Mina ei tea, kuhu peita vanaisa eest Volodja pikiga oktoobrilapse märgike. Samamoodi Odysseus, tema eksirännakud annavad minu eksirännakud talle mööda erinevaid Eesti linnu. Äkki mingi mõtestatuse. Ma näen imelike unesid, ka uned jõuavad sellesse raamatusse. Aga see luuletus, millele ema vihjas, ei räägi otseselt Raplest, aga see on saanud inspiratsiooni Eesti soost tähe targa Jaan Einosto teooriast, et meie universum olla mesilaskärje kujuline. Ja see oli mulle nagu müüt, see oli nii müütiline, kui ma Jaan Einastu käest hiljem veel koosviimisel küsisin, kuidas sa selle peale tulid, siis ta ütlesid, aga see ongi ilmne. See on selline teooria, mida ümber lükata ei saagi, sest see ongi ilmne. Tema lihtsalt oskas seda sõnastada. Ja ma kirjutasin luuletuse, mis sööb kokku selle mõtte, selle ilmse mõtte ja sellise meie kõigi kosmilise identiteedi ja pärjate olu. Ja esindab hästi seda kolmandat ringi, mille me tahtsime jõuda. Olen kärje kujulise universumi, suur, unine, ema mesilane, kes magab üksi oma taru vaikusest voodis, keset tumedat talve. Tunnen selle ilmaruumi rahutuid käejooni. Olen roomanud läbi igada musta augu. Kevade tulles toon ilmale 1000 vastset. Mu Andromeda piimast purjus tuigeldavad nad tarust välja, et kiikuda kõiksuse avaneva lõiekübaral, et veeretada valguse tolm öötaeva tuliseks sõeks. Viimasel minutil, mis juba jookseb, tahab Tiina teha ühe tähtsa üleskuts. Nimelt, et meil oli väike tagamõte ka, et kui kedagi siin saalis, nüüd äkki ikkagi meie need kolm ringi, need ideed inspireerisid ise kirjutama
ja kirjutama kas luule või proosa või autobiograafilises vormis enda elust, siis mul on pakkuda üks väga tore võimalus selleks. Nimelt mul on see au, et Kirjandusmuuseum valis minu sel aasta elulugude kogumiskampaania ja võistluse matrooniks. Ja mina teengi sellise üleskutse, et palun pange kirja oma elulood. Ja selle pealkiri see võiks natukenegi lähtuda sellest, et minu elu ja armastus. Alguses taheti panna lihtsalt Eesti Vabariik 100, noh ütleme, seal oli mingi vabariik minu ja minu lähedaste elus. Mina tahtsin, et seal oleks sees sõna elu ja armastus ja siis saigi Tammsaarelt võetud see minu elu ja armastus. Et ma väga loodan, et see inspireerib ja Kesk-Eestist laekub väga toredaid elulugusid, värvikaid elulugusid. Ei pea alustama algusest ja jõudma selleni, kes oled või põimida või kasutada igasuguseid võimalusi. Ja parimad elulood avaldatakse sellises väärikas köites nagu eestlaste elulood Eesti 100. juubeliks. Nii et palun saatke Eesti Kirjandusmuuseumile. Väga täname teid ja ise ütleme, et me küsisime ajas. Aitäh!